Me lähme Peiliga täiesti eksprompt hetkel kinno. Ma läksin eile magama 3 läbi öösel. Mul on hästi tihti migreenid, mis uuringutel me käinud oleme, mis nagu tehtud on meie heaks nii-öelda. Ma siiralt loodan, et 3. osa tuleb ka. Ma lihtsalt lebotasin mõned tunnid diivanil ja vaatasin seriaali. Täna on 2. detsember ja esmaspäev ja me lähme Peiliga täiesti eksprompt hetkel kinno, kuna lasteaeda ma teda veel ei taha panna, sest et on siuke pisike mingi jääkköha veel on. Me natuke ootame, et kas see läheb täitsa ära või ei lähe, aga suur haigus on nüüd juba mitu päeva seljatatud ja mul lihtsalt vaatasin kinokava ja mulle meenus, et Moana 2 on tulnud kinodesse, või õigemini nüüd see on vist Vaiana 2. Ja mul on nüüd ju 2-aastane, kellega ma saan käia kinos multikaid vaatamas, mis on imetore. Me oleme varem temaga 1 korra kinos käinud, vaatasime Ozi multikat, mingit džunglit ja me oleme temaga kodus seda Moana, Vaiana esimest osa vaadanud. Nii et tundub nüüd asjalik minna teist vaatama. Meie esimene kinoskäik möödus väga hästi ja nüüd vaatame siis, kuidas teine läheb. Ma usun, et kõik läheb hästi. Peili on mul hetkel vankriga kaasas, sest autot meil täna pole. Ja ma võtsin just meie selle Leclerc'i kerge vankri kaasa, kergkäru, et äkki ma saan selle lausa saali kaasa võtta, sest ega seal, kui ma mõtlen, väga asju kuskile jätta pole, aga see käib nii väikseks kokku ja ma vaatasin juba, et saal on täiesti tühi, et ma usun, et ma saan selle kokku lappida ja ilma mingi suurte probleemideta kaasa võtta. Sest et teine variant oli tulla jalgsi täitsa kodust või Peiliga jalgsi bussiga. Aga kui ühtegi bussi läinud täpselt poe ette, siis meil on natuke maad kõmpida. Kui ma ei hakanud sellega riskima, et ära väsib, ta ikkagi kaalub päris palju, et terve tee tassida on natuke julm. Ja taksoga ma ei tahtnud ka tulla. Nii et pisike vanker. Ma panin endale ja Peilile täna isegi talveriided selga. Peilil ka talvekombe, sest et meil on mingi 1 kraad äkki sooja veel, aga samas meil on tuul 7-8 meetrit sekundis, ehk et see feels like temperatuur oli -4. Ütleme nii, et annab tunda küll, võtab miinuskraadid välja, täitsa külm on. We made it, meil on isegi 10 minutit varu aega. Me oleme nüüd omadega jõudnud koju. Natuke aega möödas sellest, kui Peili magama jäi, aga ma lihtsalt võtsin hetke iseendale ja ei teinud mitte midagi, sest et ma pean tunnistama, ma läksin eile magama alles mingi 3 läbi öösel. Ja see ei ole tore lugu, see on väga paha. Nimelt, miks ma üleval olin, ma monteerisin eilset Vlogmassi videot. Ja ma teadsin, et kui ma seda lõpuni ei tee, siis ma täna ei jõua sellega tegeleda. Ja ma sain väga vähe unetunde, sest Peili ärkas täpi pealt kell 8. Ma sain natuke alla 5 tunni und. Ja minu jaoks on see vähe magamine nagu siuke suht riski. See kalender peegeldab. Võtan selle siit eest ära. Sest et mul on hästi tihti migreenid ja mul ei ole küll praegu pikka aega olnud, loodame, et ei tule ka, et ma ei sõnu ära. Ja ma tean seda faktina, et need tekivad siis, kui ma vähe magan. Võib tekkida, aga ei pruugi, aga üldjuhul ikkagi tekib, et ma tean, et see on siuke nagu suur risk. Aga täna mul ei ole veel tekkinud, ma loodan, et ei teki ka, tavaliselt kui tekib, siis tekib enne lõunat ära. Nii et sellest äkki ma olen pääsenud, ma olen üritanud vett ka juua, et see nagu vahest aitab, aga ega kunagi ei tea. Nii et ma nüüd siin üritan vaikselt lihtsalt puhata, et mitte ennast üle koormata. Mul on hakanud reaalselt mingi 3. silma avanema siin, ma ei tea, ignoreerime seda, see elab totaalselt oma elu. Nüüd kui mul tsükkel jälle nii-öelda tagasi on tulnud, siis kõik need hormoonid ja näonahki kõik muud asjad, mis nagu
toimima on hakanud, siis nendest ma isegi ei räägi hetkel. Aga ma peaks teile näitama, mida Peilile tõi täna päkapikk. Täna ta sai lausa 2 asja ja kohe ma seletan siis miks. Esiteks päkapikk tõi talle siis sellise asja, mida te olete juba näinud. Selleks on siis see lamp, öölamp, see roosa, mida te nägite ka paar videot tagasi, kus on siis veemaailm ja kuu ja tähed ja ma ei saa seda reaalselt ühe käega lahti, okei sain, kus on siis need erinevad maailmad. Ja päkapikk tõi täna ka siis need Glow Pals vannikuubikud helendavad. Need on ka need, millest ma siis selles videos rääkisin, aga mida mul too hetk ei olnud veel kodus olemas. Aga nüüd nad on ja meil on siis see Party Pal pakk, ehk siis need kõik 4 sellised nad siis on, need kujukesed ilma kehata, see keha on juurde joonistatud, kuigi need kehasid saab juurde osta. Ja miks ma andsin need talle miks päkapikud andsid need talle täna koos, on see, et täna on vannipäev ja ma mõtlesin, et kuna need mõlemad on ikkagi suures osas vannitamise jaoks mõeldud, et need nagu kindlasti on ju, et need on helendavad vannikuubikud ja et ma panen siis nagu selle lambi ka kohe kaasa, et me saame täna nii-öelda nagu täisvõimsuse nii-öelda seda uut vannitamist siis proovida ainult, paneme lambi ja kuubikud ja need mänguasjad, mis ta nii-öelda muidu on ja vaatame siis, et kuidas läheb, et sellepärast ma andsin need koos, muidu ma oleksin eraldi andnud, sest et päkapikk toob ikkagi üldjuhul ühe asja korraga ja vahest harva on siis mingi magusasi ka juures on ju, või on lihtsalt magusasi, siiamaani on ta siis ainult ühe väikse šokolaadikese saanud, et me väga palju magusat ei taha panna. Nii et sellised on siis tänased päkapiku käigud ja ma tellisin nüüd siis kaamerale ära 2 uut akut. Hetkel mul on siin sees Sony originaalaku, aga originaalakud maksavad nii palju, et me tellisime mingi teise firma omad on ju, millel ei ole lihtsalt Sony silti peal, aga mis tehniliselt siis nagu on sama võimekad, ehk ma loodan, et need tulevad pigem ruttu, sest et ma tahaks, et mul oleks need töötavad akud juba olemas, sest see ikkagi läheb nii ruttu tühjaks, et kui te näete siin osasid klippe telefoniga, siis kodust väljas, kui ma olen kuskil, ma ei tea, kinos või poes, siis ma igal juhul filmin telefoniga, sest ma ei hakka seda suurt kaamerat kaasas kandma. Et kui ma need uued akud kätte saaksin, siis ma saan neid seal laadimistokis nii-öelda laadida, on ju vaheldumised, kui üks jääb tühjaks, ma saan kohe teise võtta. Et ma Instagramis üks hetk lubasin, et ma filmin nii-öelda eraldi video selle kohta, et mis me nii-öelda beebiplaanidest saanud on ju, et mis uuringutel me käinud oleme, mis nagu tehtud on meie heaks nii-öelda ja et ma teen nagu sellest video, aga ma nüüd siinkohal ütlen, et ma teen seda kindlasti siis, kui mul on need uued akud tuld, et ma ei taha hakata riskima sellega, et ma hakkan filmima ja siis see aku mingi saab lambist tühjaks on ju ja siis ma pean teine päev uuesti filmima, et see lihtsalt on liiga keeruline. Kuigi see aku tegelikult peab nagu normaalselt vastu, kui ta on täis laetud, see on nagu 50-50. Eile, kui ma filmisin, siis seda filmimisaega oli üle poole tunni nagu lebo on ju, aga samas mõni päev ta läheb plõks tühjaks. Et ma ei hakka nagu riskima ja rääkides siis juba akudest ja kaamerast ja telefonist ja filmimisest, siis kui ma filmin kaameraga, siis mul on kaamera peal siin nagu eraldi mikrofon, sest et see on võimekam kui selle kaamera enda mikrofon. Kuigi selle kaamera enda mikrofoniga saaks ka filmitud, aga see kvaliteet ei ole üldse nii hea kui nagu lisatud mikrofoniga. Aga sellega on jälle see jama, et kui ma liigutan seda eemale, siis läheb hääl vaiksemaks ja kui ma liigutan lähemale, läheb hääl kõvemaks. Ehk et selleks, et oleks nagu mõnus kuulata, ma pean suhtega ühe koha peal olema, aga vlogides seda on suht võimatu teha. Näiteks kui ma filmin mingid videod, kus ma istun, siis kaamera on minust üldjuhul päris kaugel ja see hääl ei kosta väga hästi mikrofonini. Ja telefoniga filmides, telefoni mikrofonist ma isegi ei hakka rääkima, mul on see telefoni mikrofon mingi täiesti kaos, helikvaliteet on nii jube ja ma muudkui timmin seal
monteerimise ajal nagu timmin seda häält nii-öelda kõvemaks, et üldse midagi kuulda oleks, aga see teeb siukse sahiseva hääle ja no ehk et kui detsember läbi saab ja peaks juhtuma, et YouTube toob mulle mingisuguse normaalsema summa äkki sisse, oleneb muidugi sellest, kui palju ma videoid vaadatakse, oleneb kõik vaatajast, siis ma kaalun hetkel, et osta juhtmevaba mikrofoni, mille ma saaks endale siis klõpsti külge panna ja ma ei pea üldse muretsema, kui kaugel see kaamera minust on või et kui ma liigutan või noh, nii edasi, et seal oleks nagu nii palju plusse ja see hind ei ole nagu nii hirmus ka, et ma ostaks kohe ilmselt siukse komplekti, kus on nagu 2 inimesele see mikrofon, et kui ma kellegagi koos näiteks filmin, et siis ma saan nii-öelda talle ka selle mikrofoni anda. Et see nagu teeks mu elu nii palju lihtsamaks. Plus ma saaksin seda ka telefoni külge ühendada, ehk et isegi telefoniga filmides, kui see pilt ei ole nagu nii hea kui kaameral, siis vähemalt heli on sama hea, sest praegu see telefoni heli on nii hull, kas või kui ma kuskil autos filmin, õuas filmin, jumala eest, ma ei kujuta ette, mis need tänased klipid üldse, mis ma õuas filmisin, kas sealt üldse midagi kuulda on, et ma pean suhteliselt karjuma, et kuulda oleks. Et see mikrofoni ostmine nagu päästaks mind, aga hetkel mul ei ole selle jaoks piisavalt nii-öelda finantsi ja nagu ma ei ole veel päris jõudnud sinna punkti, et mul oleks seda nii hädasti vaja, seega ma natuke ootan, vaatame, kuidas seda raha koguneb või ei kogune ja siis ma saan otsustada, et kas see on mõistlik ost. Et üks hetk on mul see vaja teha, aga samas ma nagu ei kiirusta sellega. Ja ma ostsin ära loosipakkidesse minevad kingitused. Meil tulevad loosipakid. Aga ma sain nüüd aru, et ma ei saa teile näidata, mis ma ostsin, sest osad inimesed, ma ei ole kindel, võib-olla vaatavad mu mingeid videosid aeg-ajalt, kus on siis kus nad siis näeksid nii-öelda, mis ma siis kingin. Ja jah, nad ei teaks, et see on neile, aga nagu nad ikkagi teaksid, et nagu keegi saab selle paki, ehk siis ma nagu spoiliksin ära, vaata, mis keegi saab. Ma olen täiega kurb, et ma tahtsin teile näidata, mis ma sinna loosipakkidesse ostsin, sest ma nagu üritasin nii-öelda hästi valida, aga jah, ilmselt ma siis ikkagi ei näita, sest ma tahan need pigem varem kui hiljem ära pakkida ja ma ei hakka neid pärast uuesti lahti võtma ega midagi, et on variant, et ma filmin nagu ette ja siis näitan seda kunagi hiljem, aga see teeb lihtsalt minu elu juba liiga keeruliseks. Aga mis meil siis täna veel plaanis on, ongi lihtsalt see, et kuna ma ei ole Peiliga 3 päeva sisuliselt kodus olnud, koos tänasega 4, me oleme reedel, laupäeval, pühapäeval sisuliselt tervet päevad olnud Peiliga minu pere pool, sest et Jainul on kooliga nagu nii kiire ja tal on nii palju asju teha, et me oleme lihtsalt kodust ära läinud selleks, et ta saaks nagu non-stop nii-öelda õppida kodus ilma lärmita. Mis tähendab seda, et mitte keegi ei ole siin 3 päeva koristanud. Praegu on siis juba 4. jooksev päev. Ehk et ma pean pärast kätte võtma ja kõik ära koristama, mis on jõhkralt suur töö, ehk ma üritan lihtsalt teha nii-öelda bare minimumi, et meil oleks siin elatav, et siin oleks kõndimisruumi, et igal sammul, kus ma astun, ei ole Sofi karvahunnikuid. Aga ma olen nii väsinud, sest ma magasin öösel nii vähe, et ma tahaks lihtsalt voodis ja pikali visata ja ühe uinaku teha. Aga ma tean, et siis on jälle oht, et kui ma teen selle väikse uinaku, siis mul võib tekkida migreen ja mul võib hakata pea räigelt valutama lihtsalt sellepärast, et ma otsustasin 10 minutiks silmad kinni panna või tunniks ajaks või mis iganes. Et ma ei hakka seda riski võtma. Ja mul on nii külm ka, sest ma ei ole üldse maganud, et ma on terve päeva pusaga olnud, kuigi mul tavaliselt on kodus nagu palav. Et ma olen täna olnud pikkade riietega ja natuke siin lõdisend, aga ma pean nüüd vaikselt, kuni Peili magab. Ilmselt alustangi elutoast. Hakkan lihtsalt vaikselt kuskilt pihta, panen võib-olla mingi seriaali taustaks käima, et mul nagu mõte mujal oleks, sest et muidu ma siin väga ei jaksa koristada. Ja üritan kas või lihtsalt ühe masinatäie pesusid pesema saada, nõudepesumasina tööle saada ja kas või lihtsalt elutoas nagu esialgu asjad oma kohale panna, et siis pärast, kui Peili ärkab, siis ma saan juba edasi vaadata. Et lihtsalt on vaja kuskilt algus lahti saada ja siis saab juba edasi vaadata.
ja räägin siis nüüd viimase jutu ka, räägin siis sellest, et kuidas mulle isiklikult film meeldis. Käisime siis Moana 2 vaatamas, või ma ütlen kogu aeg Moana, Vaiana on ta siis eesti keeles on ju, ja ma ütleks, et see oli minu arust ülihästi tehtud. Siin oli kuidagi nii palju siukest siirast emotsiooni, ma isegi ei oska öelda, mulle nagu hullud meeldis. Mulle meeldis see palju rohkem kui esimene osa. Ta oli kuidagi nagu sisutihedam nagu ka. Ja hästi palju enese ületamist oli seal ja kuidagi üldse siuke nagu väga lust oli vaadata. Siuksed head killud olid ka eesti keelde tõlgitud, et meil oli küll saal suht tühi, paar lapsevanemat lastega, aga naeru oli ikka kuulda laginal üle saali, et ma nagu megalt soovitaks minna. Peili vaatas ilusti terve filmi ära. Vahepeal oli küll natuke kurb, kui see Vaiana pidi oma kodust ära minema, sest see väike õde tal nutis. Ja siis Peili valas mulle ka jälle paar pisarat, et tal on empaatia ikka täitsa laes. Aga siis puges mulle sülle ja läks ilusti toredaks edasi, et saime ilusti terve filmi ära vaadata. Ja ma siiralt loodan, et 3. osa tuleb ka. Mina kiidan nagu väga heaks selle uue filmi ja ma tahaks mingi hetk inglise keeles seda ka vaadata. Mulle lihtsalt meeldib vaadata alati filmi ka nagu selles keeles, mis ta tegelikult on nagu välja tulnud, ehk siis inglise keeles on ju. Et vahest nagu tõlkides mingid osad asjad lähevad kaduma, et üks hetk, kui ta tuleb kuskile Disney Plussi või kuskile, et siis ma kindlasti vaatan selle ka inglise keeles ära. Aga suures plaanis, kui olete mõelnud minna või lapsed tahavad minna, siis täiega soovitan. Et see on siuke mõnus vaatamine. Ma mõtlesin, et ma näitan ka teile meie pesude süsteemi. Ma vist ei ole kunagi näidanud. See on siis ametlikult meie musta pesu korvid. Siin hetkel kuivab Peililina. Meil on siis 4 kasti, kus on siis helepesu, värviline pesu, tumepesu, mis vajab pesema panemist. Ja kõige alla on siis asjad, mis vajavad 60 kraadiga pesu, üldjuhul siis rätikud ja voodipesud lähevad siis kõige alla. Ja kuna meil on siuke ruumi vähe on ju, siis see on siuke hea viis minu arust nagu peita. Et siin on kõik meie pesud, hea lihtne kohe siit masinasse panna, et äkki kellelegi nabiks, sest et meil mingi teine süsteem ei mahuks, et see on siuke hea nagu kõrgusesse, et ta võtab vähe ruumi. Ja siin peal on meie niiskuskogu ju. No nii, kell on nüüd saanud vahepeal päris palju ja ma ei jõudnud mitte essugi filmida, sest ma üritasin rõhku panna kiirele koristamisele ja ma väsisin lõpuks nii ära, et kui Anja koju tuli, siis ma lihtsalt lebotasin mõned tunnid diivanil ja vaatasin seriaali, ma ei suutnud mitte midagi teha. Ma olin lihtsalt siuke konkreetne laip. Aga Peili käis õhtul vannis ja me katsetasime siis neid uusi asju, mis päkapikuteid ja ma jätan teile siis siia mõned klippid ka siia, et kuidas see vannis käik meil siis täna välja nägi. Hullult tähe, Peili oli täiega sillas, ta mängis terve aja nende glow palsidega, pani neid vee alla, võttis eest välja, vaatas need naerunägusid, ühesõnaga mega fun oli. Ja kui ma alguses arvasin, et iga see väike glow pal nii-öelda on erinevat värvi lihtsalt, siis tegelikult need kõik nagu muutsid värvi kogu aeg, mis on minu arust täiega lahe. Ja see prožektor andis ka ikka nii palju juurde, et Peilil oli ikka täiesti siuke spa kogemus. Aga täna mul ei olegi teile rohkem kahjuks mitte midagi jagada. Täna oli rohkem siuke jutustav vlog. Loodan, et te väga pahased ei ole. Kõik päevad ei ole väga siuksed sisutihedad. Et on siukseid lebasid ja jälle kergemaid päevi. Aga homme läheb siis Peili jälle lasteaeda. Ja ma sain endale lõpuks küünta ja ma saan nendest jubedustest lahti, mis mul taevasse kasvavad. Nüüd vaatame, mida meile homne päev toob. Aga loodan, et sulle meeldis see video. Kui jah, siis hoiate kindlasti like'i ja subscribe'i nuppu. See aitab mind väga. Ja ma loodan, et ma kohtun sinuga juba homme ja et sa käid minuga seda vlogmassi teekonda kaasa. Tšau!